Dam maw? Kim lai von tai te. Kim lai von tai te guai a le. Kim lai von tai te. Zomi lo maw? Ok. Lungdam takin ah tuni upmawh lopi in ah Zomi Nam Ni i Saizang khuapi ah thugen theih nading zatuaite hausate in nong phalna uh lungdamna thu gen nuam ing. Tua mah bangin ah i MP pite pute lenglapite tawh zong kithuah thei ka hih manin angtang mahmah ing. Palian bang tua pen kum 14 val nainganzi sem khawm, tuni bekbek Zomi Nam Ni ah thugen khawm kha hi in a tuam bitbet ing zong angtang mahmah ing. Ina, Zomi Nam Ni thu mah gen nuam i hih manin a mai-ah ang gen khin, palian gensa zong ciapteh ding tam mahmah ina, tuate zong tawh a kituak toto ding, a kithuap lo theithei ding ina, hong hun tomno sung ina ang gen nuam ing. Tua leh lawmte hong nget khat uh om ina, Pasian thu tawh zong kop in ci pian un a, bilbel a Pasian thu tawh zong kop theite zong kop ni. Ci-in ah themkhat sermon bel hi kei in ah etkak thei ding, ngaihsut khop thei ding, Zomi Nam Ni thu, minam khat i manphatna thute, tua leh Zomi Nam Ni a laigil a manphatnate cih tawh themkhat zong enkhawm nuam hang. Ina gen pahpah leng, kei le kei zong kimeisep pha leng. Kei Tuimangte hi in ah ka pu pen Falam Ngila Khan, Falam khawmpi khuatangah a na pai hi in ah ka pu Sian Khen Thang hi in ah, tuni dong bel ko khua Zomi Nam Ni ka bawl sim uh a, Falam a khawmpi, Falam khawmpi Zomi Nam Ni hong piankhiatna ka pu la phuah pen kum sima kisa. Kisa hi in ah, hih tengah zong ka dot ciangin ah, Pu Thawng Za Khup la om lo hiam ka cih ciangin, om mah hi ci. Mailam ah zong Zomi Nam Ni bawl den ding i hih manin i Saizang khuapi ah a langte zong la zong sa ni, lam ni la, i Kawlgam ah, tua Belpawl gam a cih Kawlte, Zogam, Kachin gam, Sian gam, Karenni gam hi Union, Belpawl gam a piankhiat nadinga Zogam tangin ah a suaikai, i hausapa Pu Thawng Za Khup late mahmah zong mailamah nong sak ding uh dawng khat bek ahi zongin ah hong ciau nuam ing, hong thum nuam ing. Bang hang hiam cih leh kisa nawn kei leng mangthang ding hi. Hiah Saizang khuapi ah i ciapteh kei leh pen mangthang suak taktak ding manin ah, no thei teng panin ah hong ciau, hong hanthawn nuam ing. Tua in ah, i Zomi Nam Ni i cihcih vai pen 72 vei hi lo in ah, 72 cinna hi in ah, Palian hong cih mah bangin ah Zomi Nam Ni cih i gen nak leh a kipai thei lo gen ngiatngiat ding Panglong Ngila Khan, Panglong pana Kawlte tawh Belpawl gam ding cih thukimna om ciangin ah, Zogam pen a beisa Mangkangte hong hihsak Hill Chin Regulation Act pen lem nawn lo ahih manin ah kilaih ding cih tawh, hua tengah khawmpi om in ah, tua mi 5700 sung pana a tamzaw thukimna tawh khanglui Mangkangte hong hihsak ukpi ki-ukna pana democracy ki-ukna laih ding cih thukimna, tua pen 1951 kum Chin Oo Si Zo zumpi pana kikhensak in, tua ni pen Zomite gualzawh ni, ni thupi mahmah, minam ni hi ci-a kiciamteh. Ahi hang 51 kum ah a kiciapteh hanga 28 pana kipan kum kisim to ei ci-a a cinna hi ci-a a kici ngiapngiap hi. Ina tua pen kong thapiakna hi ina, bangbang kimawhsakna hi kei ina, hoihtaka i bawl le zong man bangin bawl ding, laimal zong at ding ci, ina tawh kong hat thot hi. In thu gen kik mai leng, hih Zomite, Zomi Nam Ni i neih mahmah pen minam maimai lo, minampi taktak i hihna a kipna tak khat hi. A dang zong i ngeina lam den hong mu hi, i ngeina puante zong den hong mu hi, i gam, i ngeina, i nek, i dawn a kicing tak a, lai nangawn zong a taktak a khat bek hi lo, nih tak a neite hi hang ina, tua suak lai nangawn a neite, tua pana Zomah i khaya tawh a neite hi ina, tua pen kim Lungneu nang om lo, zop ding tam mahmah, lamsang ding tam mah hi. Ina, ei a tamzaw in i theih leitungah Israel-te bang tawh genteh leng, Israel-te bang pen kum sima kibawl en zong i bawlpih Easter Sunday cih pen ni thupi mahmah khat a khang tawntungah a ciapteh uh hi na. Bang hiam cih leh a thei zaw zong tam mahmah ni cin hih teng munah a thei nai lote zong ciamteh ni na, a theite zong i theih beh nangin ah Egypt gam pana suahtakna a ngah nading mah nunung pen Paisan pawi a bawl ni uh. Tua pen a mangngilh loh nading uh, mite i sila a om nawn loh nading, nidangin mi sila a kiom ngei ahih manin tua bang om loh nading, mangngilh loh nading, gam le nam kepcing nadinga kipan Pasian thupha lungngaih den nang, Pasian thu tawh nuntak nading, tua phawk nading kum sima Easter Sunday cia a kibawl. En zong Topa Jesu umpa a sangte zong kizatpih inah thawhkik nipi tawh zong kituak hi. Inah tua mah banga ni thupi mahmahte tua lana mi nam in zong nei, mi kim in a nei lo, mi nam kim leitungah zong a nei om het lo hi, mi nam nih cih khawng. Hih dan ni thupite a thupi dan. Ahi cianga hih tengah Saizang khuapi ah kong tun cianga Zomi Nam Ni bawl ding haksapi in bangmah a budget om ta kei leh, om ta leh bawl ding cih ka zak cianga thangah mahmah in zong tua zong hong ngaksuak hi pah uh. In thugen ding nangawn hong phal ciang zong nuam sansan inah hong gen hi. Inah tua mah bang inah ei pawlkhatte minam neute khawng peuh a kici nuam om zenzen lai zang inah kineu peuhmah lo inah leitungah Pasian hong bawlsa mihing mah sungah minam khat hi hang inah ei Khristiante bang Pasian kah ding inah i biak Honpa Gumpa i Topa Jesu in nasep hong kipat a kum cin cianga nasep hong kipat pen inah ama i kammal masa, amah zong ko bel naingan zia zong tua pen tongtat thei inah bang ka sem ding hiam cih a masa Nazareth khua a pianna khua tangko masa. Tua a tangko khit cianga tua maban a sem inah political bel cinya chet cinya Satan a kizang phadiakin tua ci sem ding, tua demand, tua ngen ding, tua ding kipai ding hi cia a kisong pet a kitangko khit cianga tua ngah mateng kipai. Zomite zong tua dan mah khanggui a kipan Penlongsa co a kingah bang inah ei le ki-uk nang, namdangte tawh liangko kigim nang, Zogam ah Zomite thunei nang cih kitangko bek hi lo tu dong a kisem a diakdiak a hiah a tuhui pute tampi kum 20 val amau mai-ah Pu Thuah Zente kum tampi kipiakhia gilbem sung pana hong kinusek in tampi hiah a hing takpi mah zong a hing lai mah zong tu a dam a kum uh tak hanga khiam vet lo maban zong tuate pen a mawk sep hi lo. Hih hi ka deihna uh, hih ka sem ding uh hi ci tangkona bawh nuntakpih kipiakhia ngiat a kisem in Topa Jesu le mihing nuntak bel a kiteh thei lo hangin vantungah Pasian le mihing bel kiteh thei kei. Ahi hang a thupai dan bel tangkona dinmun tua tawh pai, amah zong tua tawh nungta Nazareth announcement in ko tua lana ciaptehsak in Nazareth tangkona hi inah Luka a lian 2 a neu 18 pan 19 nen leu cin Topa Jesu in a pianna a khua ah pulpit tung ci mai ni ei lamdan le a kah masak pen Topa Kha Siangtho ka tungah hong kibuah hi. Mizawng galpamte adingin lungdamna thu kong tangko ding hi. A nenniam mite adingin ah thupha lungdamna thu kong pia ding hi. Lungsim kitan zante adingin ah cidamna kong pia ding hi. Ci bangin ah Pasian Kha Siangtho thu ama nasep statement tangko hi. Lai Siangtho lian in bel hiah sim lian zong om sam in tua hoihtakin nan leu cin tua mah tawh mittawte khua musak ding hi ci zong om lai hi. Bang hang ciah mittawte khua mu cih cianga hiah a mittawte Topa Jesu nuntak le cianga a damsak a musak cih bek hi lo inah thu mu lo mi khemna tuak pilna thutheihna a nenniamte khantong nading pilh nading cih dana muhna zang kihong ding pil ding mi khem zong thawt lo ding i theih lote zong cin ding ci hi. Tua banah a thupi mahmah khat lungsim kitam zante a cidam nang cih banah mizawng daipamte adinga lungdamna thu tangko ding. kong puak hi. Mizawng cih ciangah amau Judees-te, Israel-te i a khiatna genna, mizawng cih ciangah mizawngte bak bek hi lo. Simmawh thuakte, mi silate, mi pampaihte, mi deidan thuakte, tuate khempeuh nam nga pha in ah tuate pen mizawng ci-a ciapteh uh hi. In ah Zomite zong tuni dinmun zong en kik leng, nidang in ah i pu i pate Zogam ah ei le ei Zo ki-ukna panin Mangkangte gal lel in, Mangkang gal lel, kido, kido ciatciat lel. I kipat lohna khat bel om ahi ve. Chin Pyine i cihcih tua i omna gamah Zomite i cihcih hih lam, hih Saizang dum zong pai inteh. Mangkangte kahto ding ciangah Zogam ah kal khat zong suanto kei un ci-a i pu i pate warning a na piak hi in ah, tua tawh kido ciatciat Pu Kam, Pu Khai Kamte a hun a kipan i kido in ah i thatang in zo lo, thauvui thautang kikhai, gal do dan kibang lo, a kilel ngeu. Letnet ciah salenna ngeu Zomite bek kiom. Hua, tua i buaipih mahmah Falam District, Falam Khayai cih peuhmah pente in cikmah peuhmah a na do ngei zong hi peuhmah lo. Gal kuan a hong pai ngei un ah, thau, Mangkangte thaupi a muh ciangah lau a ciah un. Tua pen a takpi. In ah khuasak a kituah laitak a Zomi hua lamah pai a pawite 1000 bang thauvui, thau zo thau nei, cem tawh nam tawh, thau tawh om 1000 bang pen thuk lai pan a thaupi gin a zak ciangah kitheh tang in ah ciah uh. In ah gensiatna hi kei in ah, i buaipih mah Falam District buai pen Zomite in letnet ciah ngeu hi ciangah Mangkangte in hong uk ciangah, hua lamah Falam, hua lam nawl a teng hong lut theih nuam den ding a, galkap camp tua tengah mual ken bangah kilam hi in ah, tua ken bangah camp galkap sakhan om ahih ciangah, Okchoi sem ding i miau uk suam pen a masa hong tung hi in ah, a nung hong tungte pen in ah amau i security a bitna ding, a hubitna ding a, tua camp ah, camp sungah om. A tua camp ah om pen hong sawtsawt ciangah admin hong suak in ah, tuni dong a a kiphel zo hong nawngkai lo kei ta ei, a ding hong laklawh lo mahmah Falam District ci in ah hong awk hi dihdih in ah, tua bel theih ding a lungneuna hong om lo. Tedim District cih pute mahmah in zong hanciam mahmah lai in ah, Falam District pen zan mahmah in hong lian lua in, a bei loh nading, Falam dinmun a bei loh nading na kipbawl le bel hong ngaihsut sak nu ci a tak a pen a bangmah bel hi lo ci bel amau zong tel lai ciangah Tedim District pen a lau ding mah uh hi. Ken bang a om, galkap sakhan khat pan a khua suak in ah. Cinopna lungkia ding om lo, i lungneunate zong ei le ei mihing lungsim tawh i thalak ding banah Zomi Nam Ni ci a i thalak den mah bangah Lai Siangtho mahmah i biak Topa Jesu mahmah in zong a kinenniamte, silate, mi tawm deidante, lungsim kitamzante a dia hong pai hi cih tua Topa Jesu mission i biak i upna hi. Tua pen i thangah den nading Honpa Gumpa i san mah banga zong vantung beka, vantung gam tun nading beka up dih lo in ah leitunga i nuntakpih dinga zong tua mah tawh lungmuang taka om ding hi ci a thakin ah hong ngen nuam ing. Tua banah Zomi nam thu gen kik leng, galpi nihna hong pian ciangah American hukna pen Britain lam alliance ten deih ta ciangah American guk President Roosevelt tawh Churchill tawh kiho in 1941 in ah May kha ni 1 hi ci ngel ing in, kiho in ah gal hong huih in, gal do khawm ni, Germany hi ta la gal do khawm ni cih ciangah American tawh kihoho in bang thukimna ngah hiam cih leh tua thukimna hon khat sung pen bang kihel hiam cih American ten na khut nuai ua colony gamte suahtakna pia un cih nget. A nget ciangah Britain in zong gal do zo nuam la thanem ta hi ciangah American te ngetna sang in ah tua pen American le tua lai-ah Britain gamte thukimna Atlantic Charter ci, Atlantic Charter. Tua Atlantic Charter pen galpi man ciang colony gamte, i khut nuai-a gamte, a diaka Asia, Africa gamnamte, hua South Africa gamnamte suahtakna pia ding cih thukimna nei. Tua a nei uh pen hih lamah Asia